لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sertennman, tou grander, tou merit, tou louanz, tou remersiman apartenir a Allah tabaraka wa ta'ala. Nou fer so eloz, nou sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala kont lemal de noumem, kont lemal de nou prop nafs. Selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met lor labonn vwa, finn gid ver sirat al-mustaqim, finn donn lagidans, pena personn ki pou kapav egar li. E selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn les egare, pena personn ki pou kapav amenn li ver ladrwatir, pena personn ki pou kapav amenn li ver lagidans, pena personn ki pou kapav amenn li ver sirat al-mustaqim. Mo temwagne ki pena okenn vre divinite, pena okenn vre ilah, pena okenn vre Bondie ki merit nou ladorasion, ki merit nou ibadat, eksepte Allah tabaraka wa ta'ala. E mo temwagne ki Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li Allah subhanahu wa ta'ala so Rasoul. Pena okenn lebien, eksepte ki Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn gid so ummat, finn diriz so ummat, finn ansegn so ummat konsernan sa bien la. E pena okenn lemal, eksepte ki li finn prevenir so ummat de s'abstenir de sa lemal la. Bann frer e bann ser ki ena iman, nou topik se ki bann kalite ki bizin ena dan enn selwi ki lor laverite. Alor, li inportan pou nou konpran, nou ki pe asize isi, se pa nou pe asize isi lakoz ki mo mama, mo papa mizilman, oubien mo vwazinaz se bann mizilman, oubien mo papa oubien mo dada finn donn later pou ranz masjid. Si mo prezan isi, se par le dekre d'Allah. Se par permision Allah tabaraka wa ta'ala, kan Allah jalla wa ala li dir, "وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله." Enn nafs, enn dimoun, enn personn, li pa vinn enn selwi ki ena iman, eksepte par la permision d'Allah tabaraka wa ta'ala. Alor, azordi, nou rekonet faver Allah subhanahu wa ta'ala, Kreater inik, e pena dout ki nou pe swiv so relizion parfe, ki li finn swazir, ki li finn satisfe, ki li finn prepare pou nou. Alor, bann ki finn prive de sa faver la, pena dout ki dan konsiderasion Allah, zot pli pir ki bann betay, zot pli pir ki bann zanimo. Alor, ki kalite enn selwi ki lor laverite, li bizin ete? Eski li kapav parey kouma enn selwi ki sanpion dan bid'a, li for dan nouvote, li for dan invansion? Me non. Me kan nou koz konsernan enn selwi ki finn gagn laverite, e enn selwi ki ankor dan koufr, enn selwi ki ankor dan shirk, Allah tabaraka wa ta'ala li dir dan soura Al-Anfal, soura 8, ayat 55, "إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون." Sertennman, bann kreatir ki pli pir opre d'Allah tabaraka wa ta'ala, se bann selwi ki finn montre zot ingra, se bann selwi ki dan koufr e zot pa finn amenn iman. Bazan lor sa ayat ki trouv dan soura 8, ayat 55, enn fwa ki nou finn aksepte pou viv dan soumision, nou finn aksepte pou viv dan lesklavaz, Allah subhanahu wa ta'ala, nou finn aksepte Lislam, nou lakseptasion de sa din parfe ki Allah finn swazir, ki Allah finn satisfe, ki Allah finn prepare, li oblize diriz nou ver laperfeksion dan nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Parski nou pa pou swiv din par nou latet, nou pa pou swiv din par lopinion, nou pa pou swiv din par pasion, me nou pou swiv din par seki Allah tabaraka wa ta'ala finn oule, finn inpoze, e seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Alor, mantalite d'enn mizilman ki pe ador Allah, mantalite d'enn mizilman ki pe ador le Kreater, le Segner inik, li pa kapav parey kouma mantalite bann ki pe ador Iblis, bann ki pe ador Shaytan. Santiman d'enn mizilman ki pe swiv larelizion parfet, ki pe swiv din ki Allah finn prepare anver so prosin, li pa kapav parey kouma santiman de bann azan de Shaytan. Langaz d'enn mizilman, fason ki li koze, fason ki li konporte, fason ki li azir, li pa kapav parey kouma santiman de bann azan de Shaytan, li pa kapav parey kouma langaz de bann selwi ki gramatin tanto pe glorifie Shaytan. Konportman d'enn mizilman ki pe swiv enn model parfet, ki pe swiv enn selwi ki pa ti pe koz par so pasion, pa ti pe koz par so dezir, enn selwi ki meyer ki lesiel finn kouver, finn marse lor sa later la, Rasoulullah alayhi salatu wassalam, li pa kapav parey kouma konportman de bann selwi ki pe swiv relizion falsifie. Alor, Lislam se relizion meyer. Pena dout. Lislam se relizion meyer. Alor nou bann mizilman, nou bizin vinn bann imin, nou bizin vinn bann insan, nou bizin vinn bann dimoun ki meyer dan lasosiete. Li pa posib enn adorater Iblis meyer de enn selwi ki finn gagn kado de la ilaha illallah. Alor, afin ki nou fer laverite prevalwar, laverite de din al-Islam manifeste, e nou donn lezot lokazion pou temwagn osi bote de din Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa kapav vinn bann mizilman ki koufar meyer ki nou. Li pa posib sa. Li pa rant dan latet ki nou vinn enn mizilman ki koufar li meyer ki nou dan zot mantalite, dan zot langaz, dan zot konportman, dan zot langazman. Alor, kouma nou kapav tom dan enn bases parey? Apre avwar ki Allah tabaraka wa ta'ala, Rabbul Alamin, finn donn nou enn sertifika, finn donn nou, finn promet nou, li finn konfirm nou ki dan Koran, Allah dir dan Muhkam Tanzil, ki li dir, "كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله." Li dir zot meyer kominote ki nou finn fer sirzir pou bann dimoun. Alor, premie kominote, meyer kominote, pena dout, premie bann ki rant ladan, se bann sahaba, e bann ki swiv sa trend, bann ki swiv sa metodolozi, bann ki swiv fason fer de bann sahaba. Ki Allah pe dir, zot lameyer kominote ki nou finn fer sirzir pou bann dimoun, zot ordonn al-ma'rouf, tou seki Lislam finn konsider kom bon, e zot anpes al-munkar, tou seki Lislam finn konsider kom move, e zot amenn iman an Allah. Me malerezman, kan nou get larealite, oubien kan nou met larealite anfas de nou, nou trouv ki sertin mizilman pa finn kapav trouv bann mekreyan, pa finn kapav trouv bann koufar pli avanse ki zot dan lemal, e mem dan limoralite. Alor, zot finn rant an konpetision avek bann la, e finalman, avek tout fierte, zot pe kontan ki zot sorti le premie dan sa kours la. Kan nou sorti, kan nou koz premie dan sintetik, mizilman, premie dan langaz vilger, dan 10 parol ki sorti dan so labous, 11 ladan zoure. Koumsa mem ankor, li premie dan tap marfa, li premie dan manifestasion, li premie dan tou kiksoz, mem dan teroriz dimoun, li premie. Alor, dan enn sitiasion parey, bann ki nou atann de zot, ki zot pou prezerv bote de Lislam, se nou pa pe atann enn ki ador kabar, enn ki met lakord lase nwar lor so lebra, lor so lerin, lor so lipie, oubien enn ki so ti baba pe met so underwear anba lao. Pa se sa bann la ki nou pou atann bote de Lislam anver zot. Me bann ki sa devwar la tom lor zot, pena dout, se bann ki lor tawhid, se bann ki pe swiv Al-Quran, As-Sunnah, dapre konpreansion de bann sahaba ridwanullahi alayhim. Alor, o selwi ki lor tawhid, o selwi ki lor laverite, o selwi ki lor Lislam otantik, kot ou siperiorite vizavi selwi ki pe ador kabar? Kot ou siperiorite vizavi selwi ki fer lopinion de bann imam travers oubien devans donn priorite lor sunnah? Kot ou siperiorite vizavi bann ki deles sunnah di Profet pou swiv bann islamolog malprop? E an dernie, nou dir, kot ou siperiorite, kot lasosiete pe trouv zot kom mizilman, me selman ki an verite zot pa mizilman? Kot ou siperiorite vizavi bann Quraniyoun? Kot ou siperiorite vizavi bann Quraniyoun? Alor, bann ki lor laverite, se zot ki bizin meyer ninport sa kot zot ete. Zot dan zot landrwa, zot dan enn lot landrwa, zot dan enn lot pei, zot tousel, zot bizin meyer dan ninport ki sitiasion. Imam Ahmad ibn Hanbal, katriem imam de bann mazhab, li dir, rahimahullahu ta'ala, "In lam yakun ahlal hadithi awliya." Li dir, si bann ahlul hadith, se pa bann zami d'Allah, si bann ahlul hadith, se pa bann awliya Allah, falaysa lillahi fil ardi wali. Li dir, alor pena okenn ami lor later. Imam Ahmad ibn Hanbal, rahimahullahu ta'ala, li dir, si bann ahlul hadith, se pa bann zami d'Allah, se pa bann awliya, alor Allah pena okenn wali, pena okenn wali lor later. Ibn Taymiyyah, rahimahullahu ta'ala, li dir, qala ba'du salafi, ahlus sunnati fil islam ka ahlil islami fil milali. Li dir, sertin salaf finn dir, ahlus sunnah, ahlus sunnah wal jama'a, bann ki swiv ahlus sunnah, parmi bann ki dan Lislam, zot kouma bann mizilman, parmi ki dan lezot relizion. Sheikh Rabi', hafizahullah ta'ala, li dir, bann salafi, zot pa masoum, bann ki pe swiv Koran e Sunnah, fason ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne, finn montre so bann sahaba, fason ki bann sahaba finn montre bann tabi'in, fason ki bann tabi'in finn montre bann atba'ut tabi'in, ainsi de suite, ziska nos jours, pena personn ki masoum, pena personn ki prezerve de lerer, me selman, se bann la mem ki lor laverite. Se bann la mem ki lor laverite e bann ahlus sunnah, e se bann la mem meyer dimoun dan kwa? Dan konsepsion, dan aqida, dan manhaj, dan fason swiv Lislam, dan metodolozi, dan konportman, dan adab e mem dan ilm. E mem dan ilm. Alor, an verite, sak personn ki pe trouv li ki lor le semin drwa, apar ki li bizin mintenir lor sa semin la pou sov so lapo depi Jahannam, pou sov so lapo depi lanfer, li bizin osi prezerv so siperiorite lor bann ki dan legarman, lor bann ki finn egare, lor bann ki sanpion dan bid'a, bann ki zot for dan invant tou kalite ibadat, afin ki li pa donn bann la lokazion pou pran so mankman kom enn pretex pou kritik Lislam otantik. Alor, ki bann kalite ki bann selwi ki lor laverite bizin ena? Premierman, li bizin viv avek Koran. Selwi ki lor laverite, selwi ki pe fer zefor pou rod laverite, li zwenn laverite, li res avek group de laverite, li bizin enn personn ki pe viv avek Al-Koran. Li bizin aprann lir Koran kouma bizin. Li memoriz dapre so kapasite konbien li kapav. E li etidie Koran, li pran Al-Koran kom so konstitision, kom so mod de vi. Li ansegn lezot Koran, li propaz Koran. Enn personn pa kapav, li pretann ki li lor laverite e Koran, li pa konn li avek tajwid. Koran, li pa konn li avek tajwid, li ankor touzour pa kone. Li ankor alhamdulillah. Li ankor alhamdulillah. Ena konbien dimoun? Alhamdulillah. Seki nou lir, se alhamdulillah. Soura Fatiha, 60 bann kouma li lir, li pe ankor lir parey. Pa ankor tar, kan Allah tabaraka wa ta'ala pe dir, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin." Ador ou Rab ziska ki lamor vinn zwenn ou. Alor, ou pe gagn lokazion pou gagn enn lavi, pou ki ou kontigne aprann, e parmi bann meyer ibadat, se aprann konsernan din Allah tabaraka wa ta'ala. Enn personn ki lor laverite, li pa sipoze ki li pe ankor viv Kafiroun ziska Nas, li pa ankor traverse. Vedir, vire tourne mem soura. Vire tourne mem soura, enn ki lor laverite, enn ki pe Alor, bann frer ki ena iman, nou bizin fer zefor. Si nou dir nou lor group ki de laverite, nou bizin fer zefor aprann Al-Quran. Nou bizin fer zefor lir li avek tajwid. Nou bizin, mem konsernan azan. Azan, si nou trap tande, nou ankor tann Allahu Akbar Allah. Nou ankor tann Allahu Akbar, enn zafer ki pa existe. Allahu Akbar, nou ankor tann Allahu Akbar Allah, enn zafer ki pa existe ankor. Se Allahu Akbar Allah, se dhamma, se pesh ki nou met lor ra. Allahu Akbar Allah, e non pli Allahu Akbar Allah, kouma 99% masjid donn azan koumsa. Nou bizin ena sanzman. Nou pa kapav group de laverite, mo azan, azan li mem fraz, me selman fason ki li ete, li pa bizin parey. Li pa kapav pe ankor dir Allahu Akbar Allah, alor mo trap tande, mwa si mo vinn dan masjid, kot pe ansegn laverite, pe defann laverite, pe siport laverite, mo vinn Allahu Akbar, Allahu Akbar. Li pa posib. Nou bizin sanze, bann frer e bann ser ki ena iman. Nou bizin ena sanzman dan nou, dan aprann. Le Profet alayhi salatu wassalam dir, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." Meyer parmi zot, se selwi ki aprann Koran e li ansegn li lezot. Alor, oh, selwi ki dir li lor laverite, trouv lamour pou sa verite la par aprann viv avek Muhkam Tanzil, viv avek Al-Quran, viv avek parol Allah subhanahu wa ta'ala. Kalite ki bizin ena dan enn selwi ki lor laverite, li bizin ena maximum ibadat dan li. Li bizin enn dimoun ki ena boukou ibadat. Li pa kapav enn dimoun ki, lexanp, ki oparavan, 20 an de sela, oubien 10 an de sela, ibadat ki li ti pe fer, li ankor parey oubien li diminie. Enn ki lor laverite, bizin ena sirplis dan so bann ibadat. Selwi ki lor laverite, li bizin enn personn ki gard enn bon relasion avek Allah. Li bizin enn personn ki gard bon relasion avek Allah. Ou anvi konn ou relasion avek Allah, nou tou ki la, nou anvi konn nou relasion avek Allah, konn nou relasion avek le liv d'Allah. Get nou relasion avek le liv d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, enn de bann fason, enn selwi ki lor laverite, li bizin fer maximum ibadat ki li kapav. Lislam, se pa enn din ki kontenir selman aqida. Se pa enn din ki kontenir selman konsepsion ki ou bizin aksepte, ki ou bizin krwar, me li kontenir bann aksion, bann pratik ki ou bizin pratike, ki ou bizin met dan ou lavi. Si bann ki lor laverite pa fer ibadat kantite ki bizin, eski ou pe atann bann ki dan legarman? Eski ou pe atann bann ki for dan fer bann nouvote? Eski ou pe atann bann la pou ki zot fer plis? Li vre ki bann la fer plis. Li vre ki bann la fer plis, me sa pa ve dir ki bizin ena mankman dan nou. Li pa posib enn masjid ki dir lor laverite, azan, mo pa pe dir pou isi, mo pe dir zeneral. Azan, 8 er, 8 er 14 pe donn azan, pou koumans namaz, 8 er 17. Parski azan la pou pran 3 minit pou done. Li pa posib ki enn masjid ki dir li lor laverite, answit, azan pe donn tar. Eski ou deza trouv bann ki zot for dan nouvote, dan invansion? Eski zot pou zot tann zot azan? Vi ki zot fason donn azan pa bon, eski ou deza tann zot donn azan an retar? Zot vinn avan, zot atann, par exanp, 20:00, e 00 ankor, so segonn, li koumans donn azan. Pou li, si koumadir li donn azan 8 er 1, se enn retar. Anverite, kisannla ti bizin koumsa? Se bann selwi ki lor laverite. Alor, nou bizin fer boukou ibadat, bann frer ki ena iman. Li sagrinan pou dir, nou dir nou lor laverite, me fajar nou pe ankor dormi. Fajar nou pe ankor dormi. Nou tou ki la, eski nou ena dout ki din Allah li fo, li vre? Eski nou doute lor la? Pena personn ki doute. Me selman get bann azan de Shaytan, get bann la ki pa sinser dan zot relizion, pe fer fre. Zot alim zot agarbati, zot pran zot dolok, zot tape antie landrwa. Apre, mwa, mo lor laverite, mo tawhid, mo pe ankor dormi. Mo dir, Shaytan, pran mo zorey kom latrinn, vinn irine ladan. Alor, bann frer, imazinn enn tigit, li dan so foste, garanti lanfer pou li. Li pe fer ibadat pou li gagn lanfer. Ou kone ki swala pou amenn ou ver Jannah, ou dormi ler fajar. Kanmem ou pena seve lor latet, Shaytan pou atase sa trwa ne la. Pa dir ki mo pena seve lor mo latet, alor Shaytan pa pou atas trwa ne. Non, trwa ne la li pou atase. Ou pou lev koumsa mem. E ou pou lev avek enn movez imer. Kot koumadir, nanye pa bon. Imazine, get enn tigit, oubien ou deza experyanse avan ki ou ti serye dan swala, ou pa fer fajar, ou leve. Ou leve, answit ou santi koumadir mood la pa bon. Bann frer, Bann ser ki ena liman. Leprofet finn dir, baraka li trouv dan bomatin. Ou get kantite travay ki ou kapav fer dan lematin apre Fajar. Sa mem travay, fer li a midi, ariv 10 er, li pa parey. Kantite travay ki ou kapav ramase, kantite travay ki ou kapav fer, kantite kiksoz ki ou kapav aprann lematin, sa mem ki apel benediksion. Mo donn zot enn lexanp pou zot konpran ki apel barakat. Enn lisien, enn sien, konbien li kapav met ba? Enn lisien, konbien li kapav met ba? Konbien tipti li kapav gagne? Enn lisien, konbien tipti? Ale, reponn. Enn lisien, konbien li kapav met ba? Konbien zot tande? Konbien? Pa pe tande. 10, wi, li vre, 10. Ziska 12, mo'nn deza trouve. Enn lisien met ba 10 oubien 12. Enn mouton, konbien li kapav met ba? Moris, nou dir maximum de. Moris, nou dir maximum de. Arive ki resaman la, Langleter finn gagn sink. Enn mouton gagn sink, me li bien rar. Me li res lefe ki lisien met ba pli boukou. Me kisannla ena pli boukou lor later, mouton oubien lisien? Kisannla ena pli boukou? Kantite mouton nou manze. Konbien ena pli boukou? Se mouton. Sa mem apel barakat. Mouton ena pli boukou lor later. Mo donn enn lot lexanp pou zot konpran barakat, ankor benediksion. Youssouf alayhis salam ti ena 11 frer. Youssouf alayhis salam ti ena 11 frer. Personn pa vinn pou li. Personn pa debout pou li. Mousa alayhis salam ti ena enn sel frer, Haroun alayhis salam. Li debout ansam avek li kont Faraon. Enn lot lexanp ki nou lir toulezour konsernan benediksion, ki nou dir, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim. Ki nou dir, kama barakta ala Ibrahim. O Allah, parey kouma to finn anvway benediksion lor Ibrahim. Zot kone ki vedir anvway benediksion lor Ibrahim? Pena okenn profet ki desann, pena okenn zanfan ki ne, exsepte enn profet depi desandan Ibrahim alayhis salam, ziska ki nou gagn leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Alor, zot pe konpran ki vedir benediksion? Zot pe konpran ki vedir barakat? Vedir enn dimoun, enn mizilman, enn selwi ki dir li lor laverite, li pa kapav fer Fajar apre li al dormi lakaz. Li anlev, li diminie risk. Kouma Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, li dir, selwi ki dormi apre Fajar, li diminie so risk. Li diminie so risk. Alor, kan nou vinn lor fer maximum ibadat, Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, eski mo pa inform zot kisannla ki meyer parmi zot? Lemeyer parmi zot, se selwi ki pli aze, se selwi ki ena pli boukou laz dan li, e li fer pli boukou aksion. Li vre ki Leprofet alayhis salatu wassalam dir, laz de mo oummat konbien? Konbien li dir, laz de mo oummat? 60 a 70. Aqalluhum man yajuzu dhalik. Bien pe ki pou travers sa. Me seki travers sa, alhamdulillah. Vedir ou pe gagn ankor lokazion pou fer istigfar e pou fer ibadat Allah tabaraka wa ta'ala. Sertin dir, zot lor laverite. Me olie ki zot dan bann premie dan fer bon aksion, zot persiste pou sorti dernie. Nou donn enn lexanp. Nou dir nou lor laverite, poz oumem, dernie fwa nou fer dwa, se kan? Ti ena pou al tir license, lerla gramatin mo fer tahajjud pou mo pa fail dan license. Vedir mo kapav met aryer parking bien. Oubien, mo ti ena lexame HSC, se sa dernie fwa ki mo finn fer tahajjud. Premie swaf, mo dir pa pou nou sa. Bann frer e bann ser ki ena iman, plito, kan nou koz premie swaf pou bann ser, dan masjid, premie swaf pou bann la osi konte. Me kan nou koz lor Salatul Eid, dernie saf meyer pou zot. Kan nou koz namaz an plin er, meyer saf pou bann madam se dernie. Kan nou koz enn plas, mo dir pena separasion. Lerla dernie saf pou madam meyer. Premie saf toultan, li meyer pou bann misie. Me kan nou koz dan masjid, premie saf meyer pou madam dan so seksion, dan so konpartiman. Alor, kan nou koz salat konsernan premie saf, si nou ti konn so valer, ti pou bizin fer Qur'a, ti pou bizin fer tiraz osor. Allah, nou koz Lekreater, nou koz deziem, bann farishta, bann anz, bann malaika, fer salat, anvway salat lor selwi ki fer namaz dan premie saf. Allah e bann malaika anvway salat lor selwi ki zwenn bann saf. Vedir, ena fwa nou remarke, premie saf ankor ena plas, dimoun fini koumans inisie, fini koumans debit, fini koumans deziem saf. Se enn erer. Alor, nou bizin bann dimoun ki pe fer zefor pou fer namaz dan premie saf. Seki sagrinan, nou dir nou lor laverite, imam kan pe fer salam, li kone kisannla pou deboute pou konplet salat. Toulezour mem dimoun. Toulezour li debout an retar. Enn sel sounna li kone dan so lavi, marse al pran soutra, samem tou li kone. Samem sounna dan so lavi. Ki sounna ena? Marse al pran soutra. Vedir frer ki leve devan li, li marse al pran soutra. Samem sounna li kone, toulezour li pratik sa. Se enn erer. Nou pa kapav vinn enn dimoun ki toulezour nou an retar dan laswalat. Toulezour, pou nou anvi konn balans, ena enn mezir konsernan laswalat. Selwi ki gagn takbir avek imam, selwi ki gagn takbir avek imam pandan enn nonb de zour, alor se enn balans pou nou kone eski nou ipokrit anver Allah tabaraka wa taala oubien non. Alor li inportan, nou ki dir nou lor laverite, nou pa kapav enn dimoun pe dormi fajar. Nou pa kapav enn dimoun pe zwe boul dan ler swalat. Nou pa kapav enn dimoun, tou travay nou kapav fer, zis pou vinn masjid nou pa kapav. Alor li inportan, bann frer ki ena iman, pou ki, kan nou dir nou lor laverite, bann kalite ki bizin ena dan nou, nou bizin enn dimoun ki rant dan sa kategori de set dimoun ki pou gagn lonbraz Allah, lonbraz tronn Allah. سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، رجل قلبه معلق بالمساجد. Enn dimoun ki so leker atase avek masjid. Enn dimoun ki so leker atase avek masjid. Alor, li inportan pou nou pran sa an konsiderasion. Ou kontan Allah, kontan lakaz Allah. Ou kontan Allah, kontan lakaz Allah tabaraka wa taala. Alor, nou bizin enn dimoun ki nou ena enn lokazion, nou ena enn moman ki nou fer dua. Parski si nou poz nou lakestion, dernie fwa ki mo fer witir, se Ramzan pase. La, mo pou refer witir dan apepre 75 zour. Vedir, dernie fwa ki mo fer witir, inn gagn 10 mwa. Eski sa se kalite de bann ki lor laverite? Eski sa se kalite, koumadir, mo gagn lager ar sunan ar-ratiba? Mo gagn lager avek sunnat Fajar, sunnat Zohar, sunnat Maghrib, sunnat Isha, mo gagn lager. Mo pa kone ki apele, mo bliye. Ziska sitan pa fer, mo bliye konbien nomb ena. Alor, li inportan, si nou dir nou lor laverite, nou bizin bann dimoun ki pe inkilke, nou pe met dan nou bann kiksoz ki montre nou dign d'enn personn ki lor laverite. Parmi bann kiksoz, se nou res lwin depi dezobeisans Allah. Li vre ki nou pa pou kapav aret dezobeir Allah. Me pa pe dir ou al dezobeir, pe dir ou diminie maximum ki ou kapav. Parski Leprofet alayhi salatu wassalam dir, "كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون." Meyer parmi bann zanfan Adam, bann prozenitir de Adam alayhi salam, bann zanfan Adam, se selwi ki finn fer enn erer, finn fer enn gaf, finn fer enn pese, finn fer enn deli. Answit, ki arive? Li plengne avek Allah, li fer tawba. Alor, selwi ki lor laverite, li bizin pli per dezobeisans Allah, li bizin enn personn ki res lwin de haram. Li bizin, Lislam, se pa enn din ki vinn zis ansegn nou pou nou krwar ki Allah lor lesiel. Apre, kouma nou konn enn dimoun lor tawhid? Pa nou kone nou fer raf'ul yadayn. Nou trouv dan enn masjid, enn plas, nou trouv enn dimoun fer raf'ul yadayn. Dan enn sel, nou trouv dan tou sa dimoun la, enn sel li fer. E sa enn bay tawhid. Se pa zis sa ki apel enn dimoun ki lor laverite. Se pa zis sa ki apel ki enn dimoun lor laverite. Me din, li osi ansegn nou pou res lwin de larogans, zalouzi, rankinn, lintere, lindesans, mansonz, zina, pran kas pa retourne. E tou sa la, se bann maladi ki ena zordi zour. Pran kas avek sa la, pran kas avek lot la, apre zame reponn dimoun. Koz manti. Me selwi ki lor laverite, li pa kapav enn dimoun ki koz manti. Alor, enn parmi bann sign bazan lor lekel nou ena lespwar ki Allah li kontan enn personn, se ki sa personn la, li kontrol so zorey, li kontrol so lizie, so lame, so lipie, pou pa tom dan haram. Li pa posib, enn dimoun ki aprann Koran, apre dan so lotel, li ekout Carlos. Li ekout sante Carlos ki fek sorti. Li pa kapav enn dimoun ki pe aprann Koran, apre tou lamizik ki fek sorti, ena li pe ekout sa mem pandan ki li pe vwayaze. Pou rakont zot enn kiksoz ki Sheikh Abdul Razzaq Al-Badr, dan Masjid Al-Nabawi, ti dir, se ki enn garson, li pe ale dan loto, dakor, so loto finn aksidante. Vedir, total los, so zanfan la finn blese, enn zenn. So zanfan la finn blese, finn vreman blese, grievman blese. Lanbilans pe amenn li, so papa finn apele a lopital. Garson la pe ale lor sa lili ki bann la pous li pou al ver emergency. Papa la inn trouve garson la so lasante koumans deteriore, vedir, li pa pou viv. Li dir, "O garson, dir la ilaha illallah. Ya bunayya, dir la ilaha illallah." Garson la dir dernie sante ki li tande. Avan so loto tape, li sit sa parol la, li dir, "Wal iyadhu billah, ki Allah protez nou kont sou al khatima." Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont sou al khatima. Parski enn dimoun, si li pa sinser, li montre dimoun ki swadizan li lor laverite e li pe fer ibadat. Konn enn hadith ki dir, enn dimoun, li fer bien, li fer bien, li fer bien, li fer bien, li vini mem. res enn koude pou li rant dan Jannat. Ki vedir res enn koude pou li rant dan Jannat? Pa vedir res 30 santimet pou li sote, li rant dan Jannat, non. Vedir res 30 santimet, non. Vedir res enn koude pou li mor. Res enn ti laps de tan pou li mor. Li fer enn aksion ki li dezobeir Allah, Allah pa kontan avek li. Allah pa satisfe avek li. Sa fer li rant dan lanfer. إنما الأعمال بالخواتيم. E koumsa mem, enn dimoun, li kapav enn dezobeisan. Li kapav enn dezobeisan, me selman, li fer zefor. Ziska dernie ler, res enn koude pou ki li rant dan lanfer. Vedir, res enn ti laps de tan pou li mor. Si li mor lor la, se lanfer. Me Allah tourn so leker. Allah gid li ver enn aksion ki Allah satisfe. E li fer sa aksion la, li mor lor la, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li, met li dan Jannah. Alor, nou bizin enn dimoun ki pe persiste dan fer ibadat Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala dir, se enn hadith qudsi. Li dir, mo esklav, li pa rapros li avek mwa par enn kiksoz ki mo pli kontan, ki mo finn fer faraz. Vedir faraz, nou pena swa. Allah finn inpoze lor nou. Nou oblize fer li. Me kouma nou pou gagn lamour Allah, se par fer anplis de seki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete. Nou pa bizin fer nouvo. Nou dir bann kiksoz ki legal, bann kiksoz ki permisib, nou fer anplis. Alor, seki ena kom faraz, nou ena li kom nafil. Namaz ena so faraz, ena so nafil. Roza ena so faraz, ena so nafil. Zakat ena so faraz, ena so nafil. Hajj ena so faraz, ena so nafil. Tou seki ena lezifere kom faraz, nou ena li kom nafil. Alor, kan ou fer sa nafil la, ou gagn lamour Allah tabaraka wa ta'ala. Allah dir, mo esklav, li kontigne rapros li avek mwa par bann nafil, ziska ki mo kontan li. E kan mo kontan li, mo vinn so zorey avek lakel li tande, mo vinn so lizie avek lakel li gete, mo vinn so lame avek lakel li trape, mo vinn so lipie avek lakel li marse. Pa vedir ki Allah vinn dan lapersonn, non. Se ki lapersonn gagn gid depi Allah, gagn gidans depi Allah. Allah fer li enn fason ki li protez li pou pa ekout sante, pou pa ekout ghibat, pou pa ekout namima, fer so lizie res lwin le haram, fer so lame res lwin pou pa kokin, pou pa deal avek bann kiksoz ilisit, fer so lipie pa bouze al enn plas exsepte ki Allah satisfe al dan sa plas la. Se kan ou ariv koumsa, se o moman ki ou met bann nawafil, ou met bann surerogatwar dan ou lavi. Abdullah ibn Amr, li dir, bann la finn demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kisannla meyer parmi bann dimoun? Leprofet finn reponn, selwi ki ena enn leker mahmoum. Selwi ki ena enn leker mahmoum, vedir enn leker netwaye e enn lalang ki koz vre. Enn mizilman, li pa kapav enn manter. Enn mizilman, li pa kapav enn selwi ki eskrok bann dimoun, ki koz manti, ki met tou kalite, li amenn tou kalite plan pou tir larzan avek dimoun. Alor, bann la finn dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn lalang ki koz vre, nou kone. Me ki vedir enn leker mahmoum? Ki vedir enn leker mahmoum? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn reponn, enn leker ki ena taqwa, li pir, pena pese ladan, e non pli linzistis ou rankinn ou zalouzi. Alor, bann maladi kouma pa koz avek tel frer, bann maladi kouma rat namaz fajar, oubien vinn masjid an retar, oubien flat footballer. Alor sa, nou kit sa pou bann ki pa siport laverite, pou bann ki pa defann laverite, pou bann ki pa mars avek laverite. Alor gard ou dignite antan enn selwi ki pe viz laverite, pe rod laverite. Parmi bann kalite ki bizin ena dan nou, se enn teni islamik. Li pa posib ki nou marse lor semin, nou pa pe kapav diferansie enn mekreyan avek enn krwayan. Nou pa pe kapav diferansie enn mizilman avek enn non-mizilman. Alor, nou lexteryer, li reflekte nou linteryer. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, bann awliyaullah, bann zami d'Allah, se bann ki kan trouv zot, ou pans Allah. Alor, superiorite de bann ki lor laverite, li bizin flagran lor ou labarb e lor ou vetman. Li vre ki enn misie, li pa gagn drwa met enn pantalon ki tous, ki al anba lezo de sa sevi la. Enn vetman, kan nou koz sunna, se li lor lamwatie so tibia. Me li permisib desann maximum ziska lao lezo de so sevi. Li pa gagn drwa depas sa lezo sevi la. Alor, vi ki nou desandan se Lenn, nou ena tandans pran avek Lenn, Pakistan, alor madam si finn pran sa hadith la pou li. Lakoz sa, li met jilbab zis kot sa, lao sevi. Kan Umm Salama, radiyallahu anha ti demann Leprofet alayhi salatu wassalam konsernan vetman. Li dir, zot vetman bizin anba zot sevi enn pa, vedir enn arpan, enn pa. Umm Salama radiyallahu anha dir, si nou limit ankor trouve. Li dir enn dira, vedir enn koude, me pa depas sa. Ki nou konpran? Rob enn madam, anba so lipie, li pa gagn drwa depas enn koude. Vedir rob lamarye ki ena 10 met longer, ki ena 12 filoner ki pou trape, li pa permisib. Enn rob lamarye ki ena lake, 12 filoner pou trape, distans 1 kilomet, li pa permisib. Li ilisit pou enn madam met enn rob parey. Maximum long, vedir longer enn rob pou enn madam anba so lipie, se enn koude. Sa se hadith Leprofet alayhi salatu wassalam. Vedir teni islamik kan nou pe koze, enn seli ki lor laverite, se pa zis pou bann misie, osi pou bann madam. Li pa posib enn madam ki dir li lor laverite, li met skinny jeans, enn ti blouzon, avek enn ti hijab. Ok, mo'nn kouver. Se pa sa lalwa Allah tabaraka wa ta'ala. Se pa sa ki Allah pe roule kan li pe dir dan soura 33, ayat 59, kan li pe koz lalwa jilbab. Se li pe koz kouver lekor, li pa pe dir kouver lapo. Parski linz stret si, li kouver lapo. Li koz kouver lekor. Anverite, enn madam, kan li met enn vetman, se de vetman ki li gagn lord pou mete. Enn madam, se pa enn sel jilbab ki li met lor li, me omwin li bizin met de. Leprofet alayhi salatu wassalam, enn fwa, enn parmi sahaba, mo pa pe rapel so nom. Enn dimoun ti donn li, mo krwar Oussama ibn Zaid, kelkenn ti donn li enn linz ezipsien. Enn linz ezipsien, li ti ase epe. Leprofet dir, mo pa toultan met sa linz la. Li dir, mo donn sa mo madam. Li dir, dir to madam met enn linz andan. Linz la deza epe. Li dir li met enn linz, atansion so bann gro lezo paret. Vedir form lekor paret. Vedir enn madam, li bizin met de vetman. Li kapav met enn linz finn andan, me met enn lot vetman, answit li pas so jilbab, oubien li pas so abaya. Li inportan, enn seli ki lor laverite, enn seli ki dir li lor laverite, li pa kapav vinn enn dimoun ki pe fer swalat avek pantalon tay bas. Kan li al dan sijda, nou fini trouv tou. Li pa posib. Seki pli sagrinan ankor, nou dir nou lor laverite, kan nou pe met mayet dan kabab, nou verse pou koz murda, kiksoz ki pa bizin trouve, tou dimoun pe trouve. Alor, se bann kiksoz ki nou bizin evite. Se bann erer ki nou bizin evite. Li pa posib. Alor, toultan, nou bizin ena enn teni islamik minimum ki nou mete pou fer swalat, se enn kurta. Minimum ki nou mete pou fer swalat, se enn kurta, vedir enn vetman ki ariv ziska nou zenou. Vedir ki kouver nou posteryer, ki kouver nou par deryer, ki pa gagn nou form lekor. Li inportan, petet nou pe oubliye, se pa extremis, se bann sahaba ki ti koumsa. Bann la finn gagn lord pou abiy koumsa. Alor, nou fer de sort ki nou pe debout devan Allah, answit ki nou swalat pe aksepte. Nou dir, parmi bann masala, enn dimoun, li al fer tawaf. Premie fwa li pe met ihram, li pe gagn, li pa pe kapav mete. Li met so ihram, li pe fer tawaf, li pe fer Safa Marwa, dakor, oubien li pe fer de rakat deryer Maqam Ibrahim, izar nek ena pou tom enn kout. Izar nek ena pou tom enn kout. Ki li fer? Namaz la kase, pa kase? So izar tom enn kout. Namaz la kase, pa kase? So namaz pa kase. Si li lev li vit, li atas li, namaz la pa kase. Si li kouma enn long dire, lerla namaz la kase. Dakor, sa se masala fasilite ki ena dan din. Parski li pa, izar, ihram, se pa enn kiksoz nou met toulezour, nou pa abitie. Me selman, enn dimoun ki vini, zordi nou ena enn nouvo sunna dan swalat, nou pa dir sunna, parski nou pe gat lemo. Setadir, kan pe dir sami Allahu liman hamidah, istishhad. Kifer, kan li pe al dan sijda, pou so par deryer pa paret. Se enn kiksoz ki exist dan laswalat, ki sak fwa nou fer li, li kapav vinn lor anilasion de laswalat. Alor, pran prekosion kan ou pe fer namaz. Li inportan, enn dimoun ki dir li lor laverite, li pa kapav ki enn dimoun pe fer namaz avek tracksuit, li pa kapav enn dimoun ki pe fer namaz avek jogging, e answit X, Y, Z pe trouve avek li. Alor, koumsamem, kan nou koz konsernan enn ki lor laverite, enn ser, si finn gagn lord pou kouver lipie, lipie finn gagn lord pou kouver, dakor? Vedir likou, lebra, li merit kouver. Vedir ou pa kapav sorti, pe al travay, pe al kot dokter, vedir likou dekouver, lebra barbelis, li pa posib. Lislam finn ansegn nou pou ki bann madam kouver. Alor, enn madam, li pa posib ki nou redir, enn selwi ki for dan linovasion, so madam kouver konvenableman. Enn selwi ki dir li lor laverite, alor ki li pe mete bottleneck, li pe met ti t-shirt, avek mans kourt, avek met enn ti top, kouma dir sa, enn ti bourka lor so latet, li pe ale avek figir bien pentire. Eski enn ki lor laverite, se so bann kalite? Non. Alor, li inportan, bann frer e bann ser ki ena iman, kan nou pe dir, nou pe rod laverite, nou pe sers laverite, nou pe siport laverite, enn teni islamik, li vreman, vreman inportan dan tou sirkonstans. Alor, vi ki nou rant ladan, mem dan lakaz, mem dan lakaz, enn tifi, li pa permisib pou pas devan so papa avek enn ti sort. Li kapav met enn ti sort, kouma dir, enn linz devan so misie. Me devan so zanfan, enn mama pa gagn drwa met enn linz indesan. Devan so papa, devan so frer, li pa gagn drwa met enn linz indesan. Vedir, seki gagn drwa paret devan, vedir, nou ena exazerasion e nou ena enn kiksoz ki, exazerasion se kwa? Ena sertin ki, dan zot lekol de panse, mem dan lakaz, nou met hijab jilbab. Kifer, lor enn zistwar, soley finn gagn onte pou leve, parski Fatima radiyallahu anha pa ti ankor met so hijab lor so latet. Dakor? Alor, lakoz sa, ena sertin, mem dan lakaz, madam met jilbab, hijab pou vinn manze. Sa se exazerasion. Vedir, dan lakaz, enn tifi devan so papa, so likou gagn drwa paret, so lebra gagn drwa paret, so linz ariv ziska so, lao so sevi. Ziska so tibia. Dakor? Mem devan so zanfan, li koumsa. Enn madam, li pa posib ki li ariv, li abiy indesan devan so bann mahram e mem so bann zanfan. Sa se bann selwi ki lor laverite. Se bann selwi ki pe rod laverite. Alor, li inportan, bann frer ki ena iman, osi nou fer zefor pou tir dimoun depi lobskirite, de legarman. Nou fer bann zefor ki nou meyer dan nou karakter. Nou pa kapav enn dimoun ki, enn dimoun inn, se pa enn koz avek nou, enn ti aksidan, oubien mem pa ariv aksidan la, se pa enn frene, nou tir nou latet, nou zwe enn gro betiz. Nou pa kapav enn dimoun dan sa, de se zanr. Nou pa kapav enn dimoun ki ena sa mem kalite manier la. Nou bizin enn dimoun ki ena meyer karakter. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna khiyarakum ahasinukum akhlaqa." Bann meyer parmi zot, se bann ki ena pli bon karakter. Selwi ki pli pros avek Allah parmi bann dimoun, se selwi ki fer bann dimoun salam an premie. Se sel kiksoz ki sunnat devans faraz. Sunnat meyer ki faraz. Toultan faraz meyer. Enn sel lepok ki nou gagne, se enn sunna li meyer ki faraz, se fer salam. Parski mo fer salam, li sunna mo fer salam. Li faraz pou li reponn. Vedir se mwa ki finn inisie enn kiksoz pou gagn rekonpans. Mo dir, "Assalamu alaykum," dir, "Wa alaykum salam wa rahmatullah." Vedir enn sunna fer enn faraz gagn rekonpans. Sel lepok ki enn sunna devans enn faraz, se dan fer salam, seki mwa mo kone. Parmi bann kiksoz ankor, e nou terminn lor la, se azir bien, enn meyer fason anver bann madam. Parski ena bann misie dan travay, avek sekreter, riye, met dialog, me kan rant lakaz, li manz mangoz, li manz brinzel, li manz tou bann kiksoz ki figir amer. Vedir, li pa pou riye avek so madam, li pa pou koz avek so madam, li pou maltret so madam, ena mem ziska li bat so madam. Avek sekreter, li pou riye, koze, tou madam lor lari, li pou met dialog. Me so madam, li pa konn azir bien. Enn selwi ki lor laverite, li pa koumsa. Enn selwi ki lor laverite, li pa koumsa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Khayrukum, khayrukum li ahlihi, wa ana khayrukum li ahli." Meyer parmi zot, se selwi ki azir bien dan enn meyer fason anver so madam, e mwa, mo le meyer parmi zot dan meyer fason ki mo azir anver mo bann madam. E nou fer zefor pou profit bann ki dan difikilte. Petet nou termine, me sa hadith la, li inportan. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki Allah pli kontan parmi bann dimoun, se selwi ki pli rann servis a bann dimoun. Se selwi ki pli rann servis a bann dimoun. Aksion ki Allah pli kontan, se enn zwa ki ou met dan leker d'enn frer mizilman, oubien ou anlev enn tristes de li, oubien ou akit enn det pou li, oubien ou repous lafin de li. Leprofet alayhi salatu wassalam dir, si mo mars avek enn frer, si mo mars avek enn frer akoz enn so bezwin, sa pli ser a mwa ki mo res i'tikaf, ki mo res an seklizion dan Masjidun Nabawi pandan enn mwa. Leprofet alayhi salatu wassalam dir, si mo mars avek enn frer akoz enn so bezwin, li dan ed, mo bezwin, mo ed li. Li dir sa pli ser, pli eme a mwa, ki mo res i'tikaf an seklizion dan Masjidun Nabawi pandan enn mwa. Alor ki Allah subhanahu wa ta'ala, li met bann bon kalite dan nou, bann kalite de bann selwi ki lor laverite, bann kalite ki bizin ena dan bann dimoun ki lor laverite, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou bann manier, donn nou bon karakter, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou, ogmant nou konesans, donn nou enn konesans ki profitab, ki Allah elwagn nou bann konesans ki pa profitab, fer nou mintenir le sunna, fer nou vinn selwi ki rod laverite, zwenn laverite, siport laverite, defann laverite, opoz foste. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou mama, li pardonn nou papa. Li donn nou husn al-khatima, li donn nou lamor lor so lobeisans, ki Allah subhanahu wa ta'ala elarzi bann kabar de bann selwi ki finn mor lor la ilaha illallah, e an dernie, li fer nou gagn jannah ansam avek Rasoulullah alayhi salatu wassalam, avek nou fami. Si mo finn fer kik erer, li depi mwa e shaytan, la bonn repons depi Allah tabaraka wa ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.